Subscribe ka·bo ia channel-ko. Notification-ko man·sona gita bell icon-ko click ka·bo. Chapter 11, Constructions, Division of a Line Segment. Exercise 11A, number 1, divide a line segment of length 8 centimeter and divide it internally in the ratio 4:5. Da·ode anga line segment-ko salna nanggen. Degimna uni length-de 8 centimeter. Aro uko anga internally divide ka·na nanggen. Degimna ratio-ra ong·jok 4:5. Step 1, draw a line segment AB of length 8 centimeter. Da·ode anga line segment AB-ko salaha, ini length-de 8 centimeter. Step 2, draw any ray AX. Da·ode anga ia ray AX-ko salaha. Making an acute angle with AB. Da·ode ia angle-de, angle A-de acute angle ong·gen. Acute angle manede 90 degree-na komigipa ukon acute angle ine agana. Making an acute angle with AB and locate nine points. Maini gimin nine points-na? Da·ode ia ratio, question on·sogimin ratio ong·jok 4:5. 4:5 ong·ani gimin 4 aro 5-ko plus ka·ode 9 ong·enga. Ini gimin nine points. Da·ode ino anga point A-ko center ra·emna ia arc-ko anga draw ka·aha. Jerikeba ra·bo arc-kode, na·a chonkaleba salbo, ba dal·kaleba salbo. Iba distance gimikan apsan apsan ong·na nanggen. A, A1, iade A1, A2 baksa apsan ong·gen. Degimna ua joljol nigen A2, A3, A3, A4 gimikan equal ong·gen. Ino aganenga, locate nine points A1, A2, it goes on up to A9 on AX such that A A1 equal to A1 A2 equal to A2 A3 equal to A3 A4, it goes on up to A8 A9. Da·ode ia point A-ko center ra·emna ia arc-ko draw ka·bo, degimna point A1-ko center ra·skabo, degimna A2-ko draw ka·bo, degimna point A2-ko center ra·emna ia arc-ko draw ka·bo, uan nigen gipinrangkoba ian A3-ko center ra·e, ia arc-ko, A4-ko center ra·e, ia arc-ko rikemna A9-ona kingking salna nanggen, maina nine points dongani gimin. Step 3, join B A9. Da·ode last-gipa point A9 aro B, iako join ka·bo. Maino join ka·e mesokataha. B A9-ko join ka·aha. Step 4, draw equal arcs at A9 and at A4 equal to 4. Da·ode anga ia point A9, iko anga center ra·emna ia arc-ko anga chonkale salaha. Da·ode iano ia arc-ko salani ja·manode apsan daken, apsan dakgipa arc-kon compass-ko pe·na nangja. Da·ode compass-chi ia point A9-ko center ra·emna iano arc-ko anga chonkale salaha. Da apsan dakgipa arc-kon ia A4-ko center ra·emna anga iano salaha. Maini gimin anga A4-o salengana? Da·ode question on·sogipa ratio ong·jok 4:5. 4:5 ong·ani gimin ianoni chanbo 1, 2, 3, 4. Isibak 4, degimna bangki points-de 5 donga. Ini gimin 4:5 ong·ani gimin ia 4 tik tako center ra·emna, ia A4 tik tako center ra·emna ia arc-ko salaha. Da·ode ia arc aro ia arc-de apsan ong·gen. Measure angle A A9B and draw another equal arc for A4. Da·ode ia angle A A9B, manede ia angle-ko miksonge. Da·ode ia angle-ko measure ka·bo, maibachi compass-chi, da·ode ia point-ko center ra·bo. Ia point-ko center ra·emna iako measure ka·bo. Compass-chi anga ino indake mark ka·e mesokataha. Da·ode ia point-ko center ra·emna iko anga indake mark ka·e mesokataha. Manede anga ia angle-ko measure ka·aha compass-chi. Ini gimin, da·ode iko ia angle-ko measure ka·ani ja·manode, iano arc ge·sa draw ka·bo, ia point-ko center ra·emna. Ia point-ko center ra·emna, ia arc-ko draw ka·bo. Inode, ia angle aro ia angle apsan ong·gen. Step 6, through A4 equal to 4, draw a line parallel to A9B by making an angle equal to angle A9B at A4 so as to intersect AB at a point C. Da·ode anga ia point A4-oni ge·sa line segment-ko draw ka·aha. Ia point-ko pass ka·emna. Da·ode ia arc-ko anga salaha aro ia arc-ko salaha, dakemna ia point tik-tak gita A4-oni a·bachenge line segment-ko ia point gita pass ka·emna. Ia line segment AB-ona salaha. Da·ode ia line segment-de ia point C-o intersect ka·enga ia line segment AB-ko. Da·ode ia CA4, ia line segment-de, ia line segment BA9 baksa parallel ong·enga. Da·ode ia line segment AB-de 4:5 dakeming divide ong·aha. Manede ia side-chibakde 4, ia side-chibakde 4 parts, demni ia side-chibakde 5 parts. Ian ong·jok 4:5 ratio divide ong·gimin. Ini gimin anga seaha, thus AC is to CB equal to 4:5.